Geraint Evans ydw i, a dwi'n olygydd ar raglenni Cymraeg yn ITV Cymru. Fi'n credu ni fel cyflogwr, a byddai'n neud yn dipyn haws i ni asesu gallu pobl i ddefnyddio'r iaith tasen yna disysgrifwyr yn bodoli. Mae pan ddawe byddwn ni'n sicr yn ei groesawu fe. Oherwydd fel arall, mae'n anodd iawn i ni wybod i sicrwydd faint o afel sydd gan rhywun ar yr iaith Gymraeg. A gan bod y defnydd yr iaith yn beth mor bwysig i'n y gweithle, fi'n credu byddai cael disysgrif o'r math yma yn dipyn o help i ni fel cyflogwr yn sicr. Yn fan hyn, i ni newydd y dira yn yr iaith Gymraeg, felly mae cael gafel sicr ar y Gymraeg yn holl bwysig unrhyw un sy'n yr weithio yma. Dwi'n credu rhyd y blynydde bod pobl wedi rhoi weithio yma o allu amrywiol o ran i gallu nhw'n yr iaith. A dwi'n credu byddai cael cymhwyster sy'n mynd i wella safonau pobl yn eu cynorthwyo nhw dipyn i weithio mewn lle fel ITV Cymru. Dwi'n credu bod cael gafel sicr ar yr iaith Gymraeg yn arf pwysig iawn i unrhyw un sy'n gweithio fel newydd y dirwr. So nhw'n gweithio yn yr iaith Saesneg, byddwn ni'n cymryd yn ganiataol bod nhw afel gadarn ar y Saesneg. Byddwn ni'n meddwl byddwn ni'n gallu anelu am fyd lle mae pawb ar un math o afel ar yr iaith Gymraeg.